Fi yw Jane Lewis, fi'n gweithio i BHF Cymru, fi yw reolwr codi arian yn Gorllewin Cymru. Ni wedi dod i ysgol Rhosafan, maen nhw wedi bod yn ardderchog, maen nhw wedi gwneud y chlysur i ni, high five, gyda Captain Bini, a maen nhw wedi cael amser anhygoel, a maen nhw wedi codi lot o arian i BHF Cymru hefyd. Mae pobl Port Talbot yn ardderchog. Maen nhw'n pobl ffein iawn. Maen nhw trwy'r amser yn helpu ni. Maen nhw'n dod i'r achlysur ni'n wneud. A trwy'r amser maen nhw'n rhoi hefyd. Maen nhw'n rhoi lot o arian i ni. A'n hoffi gweithio yn fawr iawn gyda nhw wedyn hefyd yn y cymuned. Pobl Port Talbot, Cymru ar S4C. Coming soon on S4C. Da iawn ysgol Rhosafan.